Lo pernah denger rekaman suara sendiri terus langsung mikir, "Ih, suara gue kok jijik banget sih?" Tenang, lo gak sendirian. Ternyata itu bukan suara lo yang aneh, tapi cara lo dengerin yang beda. Pas lo ngomong, suara lo nyebar lewat udara ke telinga, tapi juga getar lewat tulang tengkorak ke dalam kepala. Nah, getaran tulang ini bikin suara lo kedengeran lebih dalam dan empuk. Makanya waktu lo denger rekaman yang cuman lewat udara, hilang deh efek bass dari tengkorak. Jadi suaranya kedengeran lebih cempreng atau asing. Itu bukan suara palsu, itu justru suara asli lo yang orang lain denger setiap hari. Tapi ini sains. Next, kita bahas sains yang gak ribet. See you next time.